paratus immo paratissimus. Officium nostrum situm erat uti pars Secretariae Status. Secretariae Status. Et ille ramus negotiorum Vaticanorum eadem habet munera fere quae apud nos Secretariae Status et praeses habent. Ergo Secretariae Status esse debet dextera summi pontifices. Et officia nostra collocata sunt in Messaules, qui ducunt ad pontificis habitationem. Hinc ergo vivit pontifex, et in iustem edibus illinc est Secretariae Status. Ut siquid opus sit statim vocari potest hinc pontifex illinc substitutus Secretariae Status. Ergo habet munera civilia et etiam munera pastoralia, quod non fit in regiminibus et gubernius huius orbis. Eges difficultas, quia non nulli curatores vel operari cogitabunt rem civilem legalem legitimam, ali cogitabunt rem sacerdotalem vel sacram. Quid it est egestem, digamos, complexio totius negotii. Nunc, quod ad nos attinebat, quondam multo graviora et multo plura a nobis procurabantur officia et munera quam nunc, cum omnia fierent aut Gallicae pro rebus diplomaticis, aut Latinae pro negotiis ecclesiasticis. Ergo, sed recensionibus temporibus pontifices conati sunt in simpliciorem modum et rationem reducere omnia negotia et redere officium nostrum revera pastorale. Ergo a nos quod attinebat convenissem quid Latine scriptum erat et ad pontificem delatum percursum publicum by the post vel etiam via diplomatica nobis proiciebantur
in gremium et quotidie habebamus loculamentum, a drawer, habebamus loculamentum nostrum, latinisti, et curatores proiciebant omnia negotia Latina in nostrum oculamentum. Ergo, si quis fidelis scripsit summum pontifici et gratulatus est ei diem natalem vel pulcram Pascritis celebrationem accipebamus et respondebamus paucis verbis Latinis, quia non nulli putant una lingua Latina utendum esse scribenti by the one writing ad pontificem. Ergo, nulli scribunt precor pro te et ecclesia cura ut valeas et videas aliquid et nos respondebamus eadem lingua Latina epistolis singulorum fidelium per orbem terrarum deinde erant epistolae, dicamus, graviores ipsorum episcoporum, non nulli episcopi dabat litteras de negotiis diecesium, de doctrinis, de quibustam hominibus periculosis etiam sanctis, et hic omnia narrabant summo pontifici lingua Latina, resertim iis ex nationibus, quae erant ultra ferium auleum, Iron Curtain, illo tempore. Ergo, compendium cum componi necesse erat illius epistolae. Pont episcopus hoc dicit, hoc patet, tende redebant scriptores nos, scriptores redebant epistolam superioribus, qui dicendum est, monandus est episcopus paucis verbis, respondebant superiores, Secretariae Status. Paucis verbis, respondendum est, istud, fiebat. Deinde, alii scripserunt opera artis, carmina, Latina, vel cantica, Latina, sed pautiora progrediente tempore, pautiora, et judicium nostrum, petebatur de illis operibus artis, quae perumque, et plera quae non erant laudanda. Ergo, nolite instigare artifices ut ad ivito
nomine pontificis suas merces divenditent et propagent per orbem terrarum. Videtis pontificem laudavisse opus meum periculum magrimum primis meus annis in alia urbis parte edificium ingens erat, cui nomen Cancelleria, et per saecula praesertim artium renascentium aetate ivi maxima documenta scribebantur et exadabantur manu et edebantur sigillis pontificum et negio omnibus ornamentis evocabantur Cancelleria apostolica ivi nominationes episcoporum conficiebantur ivi dioceses nove condebantur ivi omnia maxima negotia pontificis procurabantur Cancelleria. Sed meo tempore anno circiter septuagesimo quinto Pontifex Paulus Sextus sua auctoritate extinxit Cancelleriam apostolicam vera Et quam abrem tractu penne cum esset fere superfluum officio et cum illo tempore negotia moderabantur superiores ex toto ecclesia ergo ipse efficit ut omnia documenta referentur ad Secretariam Status ad nostro vigia et uno die auctum est opus nostrum auctus est numerus documentorum quia non tantum uno respondebamus epistolis futilibus pontifici datis, sed omnes nominationes episcoporum et nonumquam singulis hebdomatibus nominabantur quinque vel decem episcopi et debebamus nos quod mihi placebat ex capitibus nostris communici excogitare to think up textum de illo pontifice et placebat mihi conoscere vitam alicuius sacerdotis et eius cursum vitae et merita et deinde conscribere pulchram fere declarationem illius viri sacerdotis et ad fere ad finem eum tandem aliguando nominale et creare episcopum Chicagiensem, Milwaukeeensem, Sancti Francisci, etiam tue diegesis. Et revela ego
noveram, I knew pluribus episcopos, qui fuerant discipuli mei, per Rome, per aligo modo, et ista pars, muneris mei, maxime, mihi probabatur. Cire, hic vir Johannes, blah, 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 blah. Woods, nominator, episcopus, sinus viridis, Green Bay. Nihil meum erat, conscribere documentum, maius documentum, Deus meritis, Deus virtutibus, et de necessitatibus illius diegesis. Tandem aliguando nos dicebamus vere, sed liberi eramus, ut et integrum nobis erat, scribere quillibet. Et nunquam stulta quedam scripsi, quae immortalitati commendata sunt. Factus sunt immortalia. Ego eravaram, tamen ita fece, dicam divi posser. Sed placet creare, non interpretari, non convertere in lingua latinam, sed meo ex capite aliquid fingere de illo episcopo. Et non nulli episcopi revera, mihi gratias etiam adque etiam egerunt, quod tam bene acute scriptisem de sua vita homo istot univici, homo sis revera omnes episcopos Americanos quos novi creavi episcopos. Green Bay, Milwaukee, South Bend, Springfield, Illinois, Rockford, Illinois, et alibi etiam, qui erant discipuli mei, et nunquam, per gratia, inserebam talem locutionem, tu, qui a magistro optimo linguae latine arcepisti scientiam poteris etiam adjuvare cultum artium et linguarum tua in diegesi. Similia erat ergo provocatio, dice to provocatio, a challenge, ut aliquid crearem de illo episcopo, teende superiores in speciebant, pontifex in speciebant epistolam meam, et tunc dixit exorator, vel scribatur, et teende scriptores vocatimi scriptores homina vocantur pulchri Grece calligraphy, and the beautiful writers, calligraphy, amici mei, iubebantur sua manu, altrimento nigro et rubro
exorare documentum meum. Quod documentum poster diligenter inspecti, errores correxi, et cum scriptoribus agi ut recte corrigerentur, castigarentur errores, et inde documentum procerimum tradebatur pontifici, qui manus sua scripsit. Paulus Papa Sextus, Paulus PP Sextus. Res incredibilis, quadragent annos, ita creare episcopum pro pontifice, tamquam sermone voluntate sensu et affectu ipsius pontificis. Pulchre et incredibile. Incredibile. Hoc far fiebat, tantumino huniam pontifex extinxerat, suppresserat cancellariam, ergo nos facebamus opus cancellarie. Et omnes isti, non digo Laurentius Valla, Picciolini, Besertum illa aetate, Florentiae, erant dicam, ma opifices cancellarie, vel Florentine in Italia, vel Vaticane, et istemos adhuc hodie durat. Ego tamen dubito, num episcopi intelligant, quod habent pre oculis documentum non intellegunt. Quid vident Paulus Papa Sextus, dilecto filio, Marco Woods, Episcopum infra, Episcopum neo Aberacensem, New York. Ergo isto dubito. Vident pontificis nomen, vident nomen suum, vident nomen diegesis, deinde manum pontificis infra. Et acti causa reveram extremis annis, potasse duobus annis, revera amitebam fere omne impetum et gustum et pulsum ut scriberem ut me darem traderem huic arti vel huic munere. Sident, quis curat ego mea? Nemo curat. Et verbigatia, Holy Hill, Sacercolis, illa basilica est nominata a pontifice basilica, petente archiepiscopo Jerome Stecchi, discipulo meo, et ego scripsi documentum vocarimum, quod documentum nunc in pariete ecclesiae pendet. Ibi est documentum et causa et voluntas pontificis cur
Ecclesia illa haberetur et nominaretur basilica. Quia non omnes ecclesiae sunt basilicae, et hic Milwaukeeae duo tantum due edes et ecclesiae sunt basilicae sacricolis et basilica Iosaphat in media orbe. Et nulla alia, ergo est titulus optatissimus, cupitissimus, et non facile conceditur. Et oportuit etiam defendere et pugnare contendere archiepiscopum Mysteci ut haberemus alteram basilicam et ut Carmelite et sacerdotes haberent basilicam suam. Acte causa nunc non est ecclesia, the parish Our Lady of Holy Hill, said Basilica Major, the major basilica, Our Lady of Help of Christians at Holy Hill, cum titulis aeternis. Et revera hic industria me nutriebat et stimulabat usque ad finem itot plerumque legens domi auctorem Caesarem Livium Hieronymus Augustinum locutiones sumerem et describerem locutiones ego et dunctissimi diceba me ego usurpabo hanc locutionem in proxima mea nominatione, in proximo meo documento, dicamus, die lune ego utar locutione Iulii Caesaris me delectandi gratia, qui episcopus negit quidquam, pontifex negit quidquam, said, ego utar verbis Caesaris, vel Catuli, ovidi, in documentis, erat oblectamentum maximum, quadragintanos. Ego erat maxima pars, post suppressam cancellariam, de nominationes episcoporum. Quod maximum erat, maximum studiet in litere encyclidae, encyclicals, papal encyclicals. Erat cruciatus maximus, cum quidam pontifices verbose scriverent, et non continerent mentem suam, sed bla bla bla, centenas paginas. Et redere debebamus hic omnia, etiam de rebus regentissimis, coal mines, laborers, workers, birth control, ist omnia, dicenda erat, in literis maximis,
summe auctoritatis. As far as you can go, encyclical letter. Et nunquam etiam jubebamur festinare. Debetis hoc documentum interpretari Latine uno mense. Ibi erat confusio maxima, quia negotia communia debebant procurari, deinde maximum negotium literarum encyclicarum. Ergo, hoc et illuc traebamur et discerpebamur, were being picked to pieces. Propter aditum officium portasse semelenano delitus encyclicis vel adhortatione apostolica et tituli etiam documentorum eorum ad hoc audiuntur in libris et annotationibus. The one of John the 22nd, John the 23rd, no, John Paul the II, where he said the splendor of truth, splendor veritate, splendore veritate, italice, ego instavam et pugnabam et gladiabar gladius ut scriberetur veritatis splendor, non splendor veritatis, sed genitivo veritatis splendor. Et hodie vocatur veritatis splendor. Et ali dixerunt, poster est auctor, non digo verborum, sed prime totius sententiae. Erant lusus mentis et animi lusus nostri. Ibi habes revela status negotiorum quotidie.